Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Zulair 28 tarík, 2026. ARN News Channel or torfóttu añí onorar bái Salman. Check post ekkán bade ekkán faraiyóre, yaba tablet loiyóre Rohingya ókkol Sitang foijjonto foóñsir goi de híyan Bangladecor midiyar mazé uçí laiccé. Yiántu 600 yaba loiyóre Rohingya ezzon Koksbazarottún kisím kisímor rasta baiyóre Dháha foijjonto zaibollái entezar gorédde hálotor mazé Koksbazaror bas terminalottú dóra háiye. Kutufalong óite loi e Koksbazar foijjonto e zonor rasta yíanor mazé becá becí check post ókkol asé. Tobe cóu check post iín faraiyóre Rohingya ókkol yaba tablet loiyóre keéne zai farer buli hoiyóre midiya ókkolor mazé sual ókkol uçí aiccé. Hámica e yaba tablet ókkolor zoriya Bangladecor elakai maincór nozoror mazé Rohingyar lái becá becí niforot foida ór. Lekin Rohingya bútottu Bangladecor zobinor mazé 13 lak Rohingya asé de, ér mazé becottún 100 150 maincé yabar ham gorédde. Lekin nam hóraf óibar cóti kuli Rohingyar lái nam hóraf ór. Bangladecor elakai maincór dilor mazé niforot foida óibar cóti kuli Rohingyar lái niforot foida ór. Endilla hálot zodi solat tákile Rohingyar lái mustokbol becá becí hóraf óibo. Ze honókiya yabar ham goillé Dháka asé de ar zon maincé zane, yátoba fúañra asé de endilla honókiya zane. Añára zodi kuli Rohingyar nam hóraf no ók, kuli Rohingyar lái Bangladecor elakai maincór dilor mazé niforot foida no ók, yián zodi sai de óile, tóile añárattún ze honókiya endilla yabar ham goré de zanile, dekíle, fúnile, hínor lis ókkol goríyóre Bangladecor hókumotor átor mazé tuli diya foribó. Ar noóito gele midiya ókkolor mazé tuli donnanore nizor hefazotir mustokbololla ekkán entezam goijjé fanibo. Ei yabar ham goríyóre Rohingya ókkol honó beci hamot de no. Ei yabar ham goríyóre Bangladecor elakai maincé becá becí faida hásil gorér. Tobe cóu namman hóraf óibar cóti Rohingyar hóraf ór. Kiyólla buli hoilé, yaba hoó de uno Bormar, tóile Rohingya ó Bormar. Ótollai sabasabi goríbar cóti, nam hóraf óibar cóti Rohingyar nam hóraf ór, Rohingyar uore saber. Rohingyattu yátoba yabar ham bondo gorá foribó. Ar Bangladecor kissú maincé hoódde ki buli hoilé, e Bangladecor mazé zodi e Rohingya no tákile Bormattú yaba Bangladecor mazé no foraibó, endilla ekkán hotá tará hoiyóre. E yaba hoó de iín cúdu ehón asé de no, ageu accíl. Rohingya zeéñtte kemfor mazé bec no accíl, éeñttu border elakattu endilla necár dabai ókkol, necár ziníc ókkol Bangladecor mazé golito. Lekin ehónor thaimor mazé Rohingyar namor uore jihad goitto giyé hoó de endilla kissú zalem ókkole yabar tablet ókkol border far goráiye de óne Camp 2W, Block C 10or mazé táke de Muhammad Alom, head mazi, Muhammad Solim, sub mazi, Takeror andarot táke de kemor baire TV tower asé de robar baganor mazé transit centeror mosóit asé de híyanor háñsattu golar mazé fáñci háiya hálotor mazé faa giyé. E manúiccúare hoor feñsaiyóne fáñci dedde hálotor mazé e manúiccúa becá becí sóit goijjé, kiskisaiyé. Iín maincóre fúniyóre manúic ókkol zaiyóre lait maijjé ar ahér manúic íbaré mora hálotor mazé faa giyé. Ítara Ukiya thanar mazé hóbor diyér ar Ukiya thanattu fulic ókkol zaiyóre ei manúic íbar lacoré uddar goijjé. Ehón hotá óilde Camp 2W ttu manúic uggúa dóri loi zai, kemor baire loi zaiyóre robar baganor bútore loi zai hoor feñsai fáñci di mari félar, en óiye de óile Rohingyattu keén óiye de? Rohingyar foran enka hosto ói giyé goi. E manúic íbaré Rohingya ókkole dóriyóre kemottu nelai no der. En noóile Mog ókkole Bormattu aiyóre thani nelaiyé de en de né. Kemor bútottu manúic uggúa dóri loi zai, kemor baire loi zai mari felon, kemor bútottu gura fuain ókkol kidnap gorí loi zai mari felon, en óiye de óile to añára Rohingyattu insaniyot hoó de yián asé né? Añára Rohingyar insaniyot hoó de yián engori mori táke. Añára duniyattu Rohingyattu insaniyot asé buli hoiyóre insáf magidde no né? Añára Rohingya bútottu insáf no tákile duniyai añáráre insáf dibo né? Endilla mamala Europe, America country inor mazé no ór. Inor mazé óileyo asami íba dóra hár. Ehón añára refugee kemor bútottu gura fuain dóri loi zai mari félar, bura manúic dóri loi zai mari félar. Lekin asami hoó de uñka dóra no hár. En óiye de óile añára Rohingya ókkol añdá ói giyé goi de né, hana ói giyé goi de né, nafak ói giyé goi de né? Zodi añára Rohingya ókkol añdá ói zailói, hana ói zailói, náfang ói zailói. Toh añára duniyattú cánti sair hoilé, toh añára Ruáingga ókkole cánti loi keén goijjum de? Ehón hotá óilde, añára Ruáingga ókkol hár woktór mazé cíkarir tola así. Cíkari hone goré de, hoñtté goré de yián nozanileyó, lekin hár cíkaror mazé hámaka ezzon ná ezzon Ruáingga cámil táke. Héen óile zatir gusso zati háidde noó né, zatir gusso zati háile koum íba komzur ói zagói. Añára Ruáingga ókkol agolóti komzurit así. Kemp 11 hoó de híyan danar fekthori dhoilla óiye, danar gudam Kemp 11 hoó de zaga híyanot asé. Kiyólla buli hoilé, RSO-r moulovi Mannor hoó de híba Kemp 11 hoó de zaga híyanor mazé Ukiya Teknafor MP Cáhzahanor dhoilla cágiri gorédde. Ei moulovi Mannor só miliyóre fingiri faijja aró kissú manúice ei Kemp 11 hoó de zaga híyanoré yabar gudam, yabar fekthori banai félaiye. Ei tará nafottú asté gorí manúic tuli aniyóre ei yabar zoriya haré hone mari félar, haré hone kidnap gorér, hoñtté mari félar, keéngorí mari félar, ín fatta nafén ói giyói. Arekkán bidiyor mazé dehá zadde, uggúa fuaré moóntu aniyóre fua híbaré zulúm gorí bafottú thiañ magabar. Héndilla óiye de óile añára Ruáingga ókkol endilla kaferor moto ói giyói. Ei bidiyo ín dekíyore kafere foijjonto afsús gorér. Yar hoddin age Kemp 11-ttú 6 bosór umor óiye de héndilla uggúa Rohmot Ali namor fuaré kidnap goráiye óle dóri loi zaiyóre golar uottú théng di uñrí dóriyóre bidiyo goráiyóre bafottú thiañ magar. Bafor hañsé bidiyo yían foóñsar. Endilla bidiyo ín dekíyore kafere foijjonto afsús gorér, kafere foijjonto ferecani gorér. Ar uggúa bidiyor mazé dehá zadde gura fua uggúare moóntu aniyóre dóñk lagaiyóre bafottú thiañ magar. Endilla berehómi, endilla kaferi, endilla zalemi, endilla bidiyo ín dekí kafere foijjonto afsús har. Éen óiye de óile añára kaferottún baré bettór kafer boni zaiyói de noó. Toh añára kafer óle duniyai magidde, duniyattú insáf magidde, dec magidde. Ín añára kiyólla saidde? Ei Kemp 11 hoó de zaga yíanoré endilla hótornak elaka, endilla bura zaga banai félaiye de ei moulovi Mannor hoó de híbaye. Yar bade kidnap goijjé de héndilla ezzon dóra háiye. Ei manúic íbar Kemp 18-ot táke de Zokoriya, bafor nam Saiful Islam, bolok óilde K1D.